Meraba, dostum! Bugün men saña musafirni nasıl qarşılamaq kerek olğanını añlatacam. Birev seniñ evine kelse, o insan musafir sayıla ve, elbette, onı güzel etip qarşıla. Eger de musafir oturmağa kelgen olsa, onıñ üst urbasını çıqarmaq teklif et ve özüñ alıp asqıçqa as. Musafirni törge oturt, sayğı köster, tatlı şırın sözler ayt, göñülni al. Subet etkende musafirniñ sözüni bölme. Musafirni yañğız qaldırma. Eger yanaşa odağa ya da aşhanege kirmek kerek olsa, afu sora. Musafir ketecekte, onı ozğarıp çıq. Sağlıqlaşqanda bir daa keliñiz, dep davet etmege unutma. Toqta, toqta, videonı söndürme, dostum! Ya sen bu videonıñ tübüne tüşip, qırmızı knopkanı ve çançığı bastıñmı? Sağ ol, dostum! Körüşerik yañı videoda!